Halo, bersama Tiander dan ini Samsung SMG 750H atau Mega 2. Kali ini saya akan membahas bagaimana cara upgrade RAM dari 1GB ke 2GB. Ya, di sini IMEI-nya kembar ya teman-teman, tapi tidak masalah karena ini sudah uji emisi aman ya. Ya, pada video sebelumnya saya sudah bahas ya cara memasang lem OCA untuk menyatukan LCD dan touchscreen-nya ya. Ini merupakan request dari customernya supaya katanya lebih kekinian ya. Nah, yang berikut dia mengeluhkan sisa RAM yang sangat kecil karena pada saat menggunakan browsing atau YouTube tiba-tiba HP-nya itu hard close ya. Jadi menutup secara tiba-tiba. Dan setelah saya cek memang sedih juga ya, sisa RAM-nya itu sangat kecil. Nah, sekarang dia minta untuk upgrade RAM-nya lagi dari 1GB ke 2GB. Nah, kita tahu ya spesifikasi awal untuk tipe HP ini cuma RAM 1GB dan internal 8GB. Ya, karena setelah dicoba sama usernya ternyata tidak puas ya menggunakan RAM 1GB. Saya diminta untuk upgrade ke RAM 2GB. Kalau yang sebelumnya RAM 1GB itu menggunakan eMMC KMF31, sekarang saya mau ganti dengan KMK82 ya. Jadi spesifikasinya itu 2/16GB LPDDR3. Dan buat teman-teman yang belum sempat melihat video sebelumnya, boleh klik link yang ada di pojok kanan atas ya. Dan ini dia mesinnya. Nah, di sini teman-teman bisa lihat eMMC RAM 1 dan internal storage 16GB ya, menggunakan KMF31. Nah, eMMC ini akan saya ganti dengan KMK82 ya, 2/16GB. Ya, jadi seperti itu. Langsung saja saya eksekusi HP-nya ya. eMMC sudah saya cabut. Jangan lupa bersihkan sisa-sisa kaki IC-nya. Dan selanjutnya bersihkan juga bekas flux yang ada di eMMC ini, karena saya mau coba backup bagian user path untuk security-nya ya. Ya, kita tahu security itu penting untuk sinyalnya ya. Oke, saya masukkan dulu ke adapter mode. Berikut kita buka UV eMMC Toolbox. Nah, karena ini versi jadul ya, jadi wajib harus mundurkan tanggalnya dan tahun ya. Saya set ke Desember 2020. Karena kalau yang versi jadul otomatis sudah tidak bisa digunakan kalau kita menggunakan tanggal yang terbaru ya, tanggal hari ini. Oke, ini dia. Langsung saja klik identify
eMMC. Oke, buka UV sekali lagi ya, tadi tidak merespon. Nah ini dia, klik identify eMMC. Ya bisa terlihat ya nama device-nya ini SMG750H. Kita lanjut ke tabel partisinya, kita backup yang bertanda merah. Yang penting itu modem 1, modem 2, FSG. Dan kalau untuk Samsung, kalau bisa teman-teman juga bisa backup untuk EFS nya ya. Dan ini dia hasil backupannya. Oke, sudah aman. Berikutnya lagi kita ganti eMMC yang mau isi DAM ya. Nah ini dia KMK82. Ya, identify eMMC sekali lagi. Nah ini sudah ada isi dari eMMC nya untuk apa ya ini, Grand Prime ya, G530H. Saya erase saja. Oke, sudah selesai. Lanjut lagi factory erase atau factory reset ya. Ya, sudah selesai. Identify eMMC lagi. Selanjutnya saya masukkan DAM untuk tipe G750H ya. Di sini supaya cepat langsung di drag saja ya. Tarik untuk boot 1, boot 2, kemudian extension CSD, dan terakhir untuk user areanya. Tinggal klik write ya. Oke, proses write sudah selesai. Sekarang identify eMMC sekali lagi. Nah ini dia hasil log device-nya ya. Nah yang berikut, masuk ke sini tabel partisinya, kita masukkan kembali timpa area security-nya ya. Tapi di sini saya cukup masukkan untuk modem 1 dan modem 2-nya saja. Kalau teman-teman mau isi dengan FSG dan mungkin EFS-nya juga boleh ya. Oh, bergeser ya. Tarik sekali lagi. Nah ini bisa di flash, atau kalau teman-teman ragu takut yang tadi meleset itu tertimpa, identify ulang lagi ya. Oke, tarik modem 1, kemudian modem 2. Selanjutnya tinggal klik write. Oke, kalau sudah klik special task, kemudian kita resize user data ya. Ya, tujuannya itu untuk memaksimalkan space dari internal storage-nya ya. Nah, ini dia KMK82. Waktunya kita pasang eMMC-nya. Ya, pemasangan eMMC sudah selesai. Cukup sebentar saja.
Jangan lupa bersihkan ya teman-teman, supaya kelihatan enak dipandang mata ya. Sebisa mungkin sisa-sisa fluxnya itu kita bersihkan, karena kalau banjir flux itu tidak enak dilihat ya. Ini dia hasil pemasangan eMMC KMQ82 dengan spesifikasi RAM 2GB dan internal storage 16GB LPDDR3. Oke, waktunya tes bagaimana hasilnya. Ya, jadi kalau HP ini nyala otomatis hanya hang logo ya. Jadi kita wajib lanjut flashing ulang atau program ulang. Nah, di sini untuk flashingnya wajib masuk ke Odin mode. Saya gunakan USB auto download mode ya. Jadi tidak perlu repot-repot menahan tombol home dan volume bawah ya. Oke, kita tunggu saja. Ya, sudah masuk download mode. Sekarang kita buka Odin. Ini dia, masukkan file BL atau bootloader. Jadi di sini saya gunakan full file ya, atau 4 file. Ini dia, double klik BL, kemudian lanjut CP, kita double klik, kemudian CSC, kita double klik, dan yang terakhir AP nya ya. Kenapa saya masukkan AP ini yang terakhir? Karena lama ya. Kita tunggu saja. Ya, kalau sudah tinggal kita klik start. Oke, kita tunggu saja prosesnya sampai selesai. Iya, proses flashing sudah selesai ya. Kita tunggu saja HP-nya sampai masuk ke layar awal.
Sudah masuk ke layar awal, saya ikuti dulu setting besarnya ya. Jadi ini cukup klik-klik saja. Ya, sudah masuk ke menu utama ya. Saya setting sebentar untuk atur kecerahan dari dalam menunya ini ya. Ya. Selanjutnya cek penyimpanannya. Apakah pas 16 GB? Iya, pas ya, 16 GB. Berikutnya lagi kita cek RAM, ini yang penting ya, karena yang usernya minta RAM-nya ini harus 2 GB. Mantap. Jadi teman-teman bisa lihat tersisa 1,2 GB ya. Ini sudah space yang sangat besar ya untuk RAM. Kalau yang tadi sebelumnya itu ampun, mungkin tersisa tinggal 200 MB saja ya. Nah, ini IMEI-nya kembar ya teman-teman, tapi saya pastikan ini sudah uji emisi bagus ya. Oke, saya pikir sudah cukup teman-teman, jadi langsung saja saya rakit ya. Kita tuntaskan pemasangan LCD-nya.
Ini dia eMMC KMF31 yang baru diganti dengan KMQ82 ya. Jadi RAM 1 kita rubah ke 2 GB, tapi internal storage-nya tetap sama 16 GB ya. Iya, berhubung kasusnya sudah selesai, saya Tiander pamit undur diri dan kita bertemu lagi di lain kesempatan.